Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da Franco Creator, vi lascio il suo canale in descrizione Allora, miseri, guardate che ruote c'è al suino, le ruote di Benny? Sì, sì, chi è? Non lo so Andiamo, noi abbiamo le ruote fino Cosa, regà? Dov'è il check? Lo indica giù? Qualcuno è esplosso, sembrava un fuoco d'artificio, eh? Oh mio Dio, mio Dio, che spettacolo, regà Ha messo il check del teletrasporto dentro il pezzo stante, sì, sì Ah, è lui, Bus Bus Sui, come ti chiami? Bus Man, Bus Man No, è un po' più complicato Non te lo vuoi di mettere, andiamo, andiamo Che c'è scaricato nella target, regà? VTF, regà, andiamo, andiamo Sui, bello, veloce Dov'è un scaricato, porco Siamo a vivi? Oh, grazie, sui C'era un check del teletrasporto Dove tu? Aiuto Aiuto che la situation è pericolosa, regà Ok, vediamo un po' che parkurito sono Creato, faremo un po' Sui, siamo vivi? Ma sì, che siamo vivi Senza manovre, mamma mia Bisogna andare di qua, sì Bella l'ha parito, sono i parkuriti, regà Un po' più, oh, un po' più raviti, se no C'è, regano, la prima Un piano Ok, ci siamo, regà Andiamo subito a prendere questo bel check in drift Olè Proseguiamo, belli veloci Siamo pure tanti In sedici Ok Aiuto, come secondo Come secondo, Mirko, Mirko mi arriverà Dove è Mirko core, eh? Andiamo, andiamo Andiamo qua Ah, sì, sì, sì Frena Aiuto, ci siamo rigirati Facciamo attenzione Dove, regà? Veloci? Ah, no, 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 si poteva andare normali, ok Facciamo attenzione pure qui Oh, regà, mi sta a cascare la cuffietta Aspettate Ok Dai, non è giusto Olè Ci siamo, ci siamo E mi arriva pure Mirko, vero Dove stai? È già arrivato, sui Madre mia, mi fa a cascare Ok Mamma mia, spericolati, eh Andiamo, andiamo Proseguiamo Frena, frena, frena Ok, facciamo attenzione qui, regà Questa bella, per io, so, verde Ok Aiuto Facciamo attenzione Dove? Ah, ok Ancora cerchio, però Bello, eh Perché messo così non bisogna fare Tutti i cerchi completi Che a volte sono noiosi da fare questi cerchi, eh Olè, ci siamo, ci siamo Un po' lentini, ma ci siamo L'importante è andare Sani e lontani Eh? Siamo, vedi? Sì, sì, sì Dai, eh Che sta riandando Mirko? Eccolo, eccolo, regà Dobbiamo fuggire assolutamente, eh Ok, si può tagliare qui? Ah, però aspettate Serve rincorsa? No, no, tutto Ok, tutto Ok Perfetto, così Qua un colpetto di freno Assolutamente E qui Bisogna fare attenzione Oh, alla perfezione, regà Scivola bene su quel pezzo, eh Meno male Ok, c'è che non ne vedo Quindi se caschiamo qua, regà Dobbiamo rifare tutto quanto Come quarti, oh Ah, non c'è che sta rifare Eccolo, ecco il nostro bel checkpoint Primeri Primeri dei primeri Trena Oh, mio Dio Siamo vivi, siamo vivi Tranquilli Non vi preoccupate Situation sotto controllo piano Nelle frecce, regà No, non ho barcollato Siamo vivi, siamo vivi Meno male Ok, teoricamente Non bisogna andare veloci Perché Sono delle frecce strane Ah, no, qua bisogna andare Per di qua Erano tipo a piramide, quindi Bastava solamente scendere giù Qua bisogna saltare Oh, mio Dio Ok, ok Aiuto E ci siamo Proseguiamo, regà Cosa abbiamo qui? Un bel check Quattro minuti di parkuritos Ole, ole, ole E adesso per di qua Sì, sì Quanti check sono? Non ho visto, regà Non ho visto i check Aiuto, aiuto, aiuto Ok, ci siamo, ci siamo E lì c'è un bel Checkpoint che facciamo Un 183,60 Che non serviva a niente 180 comunque E qua, regà Piano Ah, no, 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 regà Moderati qua Così E ci siamo Ed eccolo qui Il check Perfetto Come il traguardo di Jack Stavo pure a strozzare È finita la chiaririta, regà Bello questa parte No, la macchina distrutta, no, però No, regà Verrà una miniatura con la macchina distrutta Non fa niente 5 minuti 5 minuti di parkurito Aiuto Prendimi il potere in corsa Ok Sì, alliemo Non mi chiedete niente, regà Questi errori non vanno fatti Mi sono giocato la primera Vediamo un po', regà Ah, la macchina Sì, oddio, oddio Vado io sui Dai che c'ho la macchina Per fare la miniatura adesso È fantastico Che bella questa parte La miniatura, eh Oh, la, oh, la Ci siamo, ci siamo, regà Qua ci giochiamo la prima Qui ce la giochiamo, ve lo dico No, no, no Frena, frena, frena Oh, no, no, no Sì, sì, sì Chi ce la farà, Mirko? Chi ce la farà? Ok, aspettate Ha vinto lui, ha vinto lui Gioio, crede Ma non mi sono messi i tubi, regà No, ha svegliato pure lui Ok, ok È messo in una maniera strana quel tubo, eh Aspettate Qua è da capire Perché il primo tubo È facile L'altro, regà Perché l'abrioso scivola Questo è il problema Ok, questo qua È perfetto di tubo Questo qui devo capire, regà È arrivato pure Mirko di nuovo Aspettate Eh, no, regà No, comunque così bisogna uscire Mi sa che ho perso Sì, quanti siete Scusate Quanti siete, regà Tanto sbagliate tutti Mi dispiace Allora Regà Putta, cara, primeri E poi trollati alla fine Ecco, questa è la vita di GTA Forse qualcuno Alberto Ce l'ha fatta Oh, no, no Sono tutti qua Ma siete tutti qua Perché la sua Ovvio proprio da questa parte No, no Aspetta di nuovo di qua Sì Sì Ma ha vinto Danielino Ha vinto Danielino, regà Allucinante Ok L'importante è che noi ce l'abbiamo fatta Povero Mirko che stava facendo la carretta Insieme a me, però Quel tubo trollava, regà Andiamo Dove sta il traguardo? Sta lì, sta lì Oh, Daniel Teoricamente avrei vinto io Perché ce l'avrei fatta Eh, no, no Vinto Danielino, dai Mettiamo giù tutte queste palle Danieli Danieli Vai te Vai te Vai te Su Non ti preoccupare Danieli Ce fregano la primera Te lo dico Daniele C'è casco Danieli Credo che devi rifare i tuppi Sai Non ti vorrei dire niente Perché il check non stava giù Ah, no Il check stava qui È arrivato pure Mirko Andiamo, andiamo Vai a concludere, Danieli Bello, veloce Bello Veloce Ok, ha concluso Ha concluso Mirko Te frega La seconda mia Che è la seconda mia Dove sta? Au Andiamo, andiamo, regà Andiamo a concludere Questa chiara rita fantastica Di Franco Se vi è piaciuto Se vi è piaciuto il parkurito Di Franco Creator Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate su tutti i canali Che trovate in descrizione E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Ciao a tutti